Асовет аамҭазы еиԥш иахьа ма иаканы ҳәа инарҭбааны иазгәарымҭозаргьы, уи абиԥара аиҳабыра ргәалашәараҿы иҟоуп. Ари амш аҽны иара убас диит иналукааша аԥсуаа рҵеи лаша Нестор Лакоба. Иахьатәи амш азы иара диижьҭеи иҵуеит 130 шықәса. Абри амш азгәаҭаразы Гәдоуҭаҟа дааит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, ҳреспублика анапхгара рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны араионқәа рхаҭарнакцәа. Хыԥхьаӡара рацәала ақалақь ахәҭа игылоу абаҟа ашҟа иааиуан ауааԥсыра. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба 20-тәи ашәышықәсазы аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ, аԥсуа ҳәынҭқарра аусхыра зышьҭазҵои, иахьа уажәраанӡа иԥсҭазаара далҵижьҭеи 87 шықәса зҵогьы, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ишьҭеиҵаз аԥсҭазаараҿы аусхыр дуӡӡа иахьагьы убри ҳацныҟәозоуп. Избан акәзар, уи иааԥсара иџьабаа 43 шықәса ирҭагылаз, иҟаиҵаз ҟазҵахьоу иахьа аԥсуа ҳәынҭқарразы дмаҷзар акәхап. Абра иахьа ажәлар еизаз, ҭабуп ҳәа Лакәараа рҟынтә исҳәар сҭахуп. Нестор изнымҵыз нырҵәо, инеиқәшәозаалакгьы бзиала еиқәшәауа Аԥсны абзиара ҟало анцәа иҟаиҵааит. Иахьа 130 шықәса ихыҵит Нестор Лакоба. Дызхысыз, абри 16-15 шықәса рзы дызхысыз, даара, даара акраҵанакуа, Нестор иҟаиҵаз ҟазҵо, иҳаны иҟазҵо Аԥсны игылоу анцәа иҟаиҵааит. Анаҩс еизаз рымҩахан араион акультуратә хан ашҟа. Уи уахьыныҩнало еиҿкаан Нестор Лакобеи уи иҩызцәеи иҭынхацәеи рсахьақәа зныԥшуаз ацәыргақәҵа. Афотоцәыргақәҵа дахәаԥшит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Анаҩс агәалашәаратә мшы иазкыз аусмҩаԥгатә иацҵан акультура ҩны азал аҟны. Уаҟа иқәгылоз ирҳәон Нестор Лакоба ҳмилаҭи ҳҳәынҭқарреи рзы иниҵаз 43 шықәса ирылагӡан иҟаиҵаз атәы. Лыхнысҩык, Лыхныԥшӡа, ҳҭоурыхтә шҭа ду, есымшагьы ихьӡырҳәагаз абас еиԥш иҟаз аҵеи далымиаар ҟалозма? Нестори Аԥсни аԥсуааи аԥсуа жәлари зеибадаз, насгьы иқыҭа гәакьа Лыхны данааиуаз ажәлар зиԥылози, ҩбаҟа-жәа ажәа шәасыршьыр сҭахым, исҳәар сҭахуп. Иашаны имцымкәа ажәлар усоуп изырдыруаз. Нестор абри Лыхни Мықәи дыбжьыс-аабжьысуан, мамоу, Нестор ус иҟаз иакәӡамызт. Ҳара Нестор ихааныз ауаа ҳархьӡеит. Нестор ус ицызуаз ауаа ҳархьӡеит. Излаҳарҳәоз ала, иҟамзар ҟаларын аԥсуа ҭыԥк, ԥсуа нхаҩык дахьынхо қыҭак аҿы Нестор днеины дрылатәаны ибжьы ахьимыргоз, дызмацәажәоз аӡәгьы. Абас еиԥш ахара ихәыцуаз, абас еиԥш заԥхьаҟа иԥшуаз ауаҩы иакәын Нестор Лакоба. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дыҟан Лыхнашҭа. Иара ибеит абраҟа ааигәа зшьапы ԥырҟаз аҭәаҵла аҭагылазаашьа. Излаҳбо ала, аҭагылазаашьа хар амаӡам. Абӷьы шәҭит, иптит, Анцәа ду ибзоурала агәаанагара ҳамоуп, аус маншәалахоит ҳәа. Амин. Иаҭаху зегьы егьагь ҳархаӡом, аспециалистцәа роума, иақәнаго ахәшәоума, даҽакума, уи зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, ҳаԥхьагьы иҟаҳҵо. Аспециалистцәа рганахьала акгьы агмыжьӡакәа, даара азҿлымҳара аҭаны азныҟәан абас ҳазнеиуеит абри ҳаҵла, ҳҭоурых аҵла змоу, агәаанагара, агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп, ҳаҵла еиқәханы, ҳажәлар ԥхьаҟа абра ҳаҵагыланы, ҳабдуцәа, ҳабацәа аҭоурых шҳамаз еиԥш еиқәханы абас иманшәалахап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Агәыӷра ыҟоуп иахьа ҳазҭалаз амза зыбӷьы ԥтыз аҵла аинҭәылара иацхраап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.